Kedamtang Therepo niphai 11 arni, arni kangsam porphai 2 ra achitim apor malom pen Balipathar HS pathu aklam along semi final angdeng mesen pen kepathu pon. Bangso semi final kepathu pon along kechengsi kapathu pon lake Saphapani PS along Tingbosti PS atum angbongsi pathu ponlo. Bangso ahut nat nat aterang atum tame kepathu kethek soi ajok goal kethom thom chethap ponlo. Laso aphi kehai kapatini vekji aphan pura tie breaker pachitur ponsi Saphapani PS atum goal kethom lapen Tingbosti PS atum goal isi an thap ponsi Saphapani PS atum goal hini pen chepahai ponsi final along chepali dunlo. Bangso along kepathu kethek nei anong-e Saphapani PS keeper Joelson Teron pensi chepalong ponlo. Lapen bangso anong-e rat asai klembang Binod Hanse pensi pajir ponlo. Adunthu semi final kepathu pon lake Middle Sarihajan PS pen PT Adong PS atum angbongsi pathu ponlo. Middle Sarihajan PS atum kecheng pen kepathu kethek ser ajok goal kethom thaplo. Halapu PT Adong PS atum ta bor-isi goal pumni an chevoi thusi apor jutkoklo. Laso kepathu along kethek nei anong-e Middle Sarihajan PS Jackson Terang si chepalong ponlo. Lapen angdung kiti kapathu ponji lake kevangji Therepo niphai 13 arni Middle Sarihajan PS pen Saphapani PS atum angbongsi pathu ponlo. Bokajan pen Anand Terang lapen Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.